Swrangsalo World Environment Day, a salno kitingwi kwtal samung bwtang yago naharkha Montri Bokhorok Narendra Modi. Ek Ped Maa Ki Naam, a samung bwtangno rwgwi buphang bwsa kaikha Modi. Phungo Buddha Jayanti Park o buphang bwsa kaimani nukjakha. Hayung gwnangwi je buphang tanwi tongmani, aboni bagwi kolomani bo kwbang wngwi tongkha. Aboni bagwi buphang bwsa kainani nango hwnwi uansukha Modi. Tei Montri Bokhorokni yak romwino chengwi rwkha kwtal samung bwtangni. Bisi burum burumno 5 June salmario World Environment Day palaijago. 1972 bisini 5 June salmario puila songkhajakmani World Environment Day. Aboni ulni simi bisi burum burumno 5 June salmario World Environment Day songkhajago. Je thairogo buphang tanwi tongkha, a thairogo teisa kwbang khe buphang bwsa kainani bagwi World Environment Day songkhajago. Aboni bagwi o bisini simi Montri Bokhorok Narendra Modi yak romwi songchai rwjakha samung bwtang. Bureau Report, Kok Khorang.